Udengezi olushisa bhe kubaselombonambi emkhayideni bagazinga amadoda nabafana bathe bahlala ngezinqe basho izinqe bathi bema ngezinyawo basho izinyawo babambelela ngezandla basho izandla ingabe isiphetho kuyoba yini ufafa lwenkunzi yakithi omayekisa igwaza ngazombili egwaza umkhandlu wamakhosi endwedwe ahlaba ungqongqoshe ethekwini ambholokoqa usulwa nankunzimbili enye ngasemaqadini enye ngawawosiyana uhulukuhlu umlomo webandla angancane amadoda umdumo wamazulu abebheke ekuhleni umhlakazanhlansi ngeyingamshisi ngishisa umlaba imeya ngishisa abakwawosiyana haza ushisa abasenkumbeni indaba ayiswa ngenkatheli umbongo engikhuzayo ngingabona ithuli kanhliziyo itshekula awulalele lo muntu omemezayo omemeze engathi uyakhala sengathi uyalila phansi kwentaba uthi inyoni emhlophe ayikuyikhuphuka inhlangakazi esaphila kanti uyayiqonela futhi uyazimbela itshe lokugaya elikasitheya eligaya lagqakaza kwafika nomangwenya wagaya wafika umangema wakhipha umcaba wafika umamqale wakhipha incoyincoyi ntaba zimbili ukwakhelana usangwana inhlangakazi Yena ngiyothatha usangwana mina ngiyothatha ihlangakazi ugoqofa leli nkomo yasebuhleni ehomise athule umqoqi angasho lutho inkunzi ethibe esangweni ethemba limbe yayikhonyeleza ogogo kuza mthethwa kuza nyambose nakhu zolela endaweni embi ogebaneni ekaphasha nekamthethwa angisaqondi nezobhabhalala kwathe kamthethwa babhabhalala uhlunge lasho ebusuku bathi ekuseni basezalisa ezakwanonqanda bathakathi inyathi emanqina abekanye nawezinkomo abebone ngokhande ukuthi inyathi anyengelezi nyengelezi yezulu ayibikeli muntu yobikela amandini aphezulu ukukhanya okukhanya ebumnyameni ukusa kwadabuka wagadla ngazo zombili umqalaphasha umanyathi benojenini ngabe sayiqonda eyokugadla kuyokufika ngoba kuye kwadideka induna umdletshe kweza kwamthethwa wabindwa isidwa wangantendele kuye kwawukhala umame umasithole wathi hawu ayikhaleli imali yami ebengimgibeze ngayo yithi uzongifakazela enkantolo kanti uzothela usawoti etiyeni athi uhlumela ngakwahlumela zinjalo-ke izinto zenyoni emhlophe zima ngey'hloko ey'nkathani zamadoda avume phansi kungabi indaba zalutho isikhuni sogagane esabase kozithela amalindi wakwahadebe abebethi bayasicima ovini nohlumela ethemba limbe kanti bayasibasela bathi bayasicima ogidi nomqondo enelisiwe kanti bayasikhwezela bathi bayasicima othando kwakhe novusi engabasensonga mlomo kanti bayasivuthela omeze agcobe ibululu esifundini kwaphinda ulimi nanamhlanjena isayithwanqaza isayibinyabinya isikhuni so isayibinyabinya ucakazo lumacaka lukamzazela oluphatha izinduku ezihlanu ogahla ngeyodwa ey'thweni zakho ngomzuzu owodwa ushaya amadoda ezinkulungwane eziyisigidi.